Юҡ. Эшкә һуңлайым бит инде. Ҡатын-ҡыҙҙар ғына иртәнге сәғәт 6-ла тороп, сәғәт 10-ға эшкә һуңлауҙары мөмкин. Ҡайҙа ҡуйҙым һуң уны? Һаумыһығыҙ, мөмкинме? Үтегеҙ, хәйерле көн. Ә бөгөн врач булмаймы ни? Ә мин һеҙҙеңсә кем һуң улай булғас? Мин бит инде врач. Улай икән. Һеҙ шундай йәш, һеҙҙең врач булыуығыҙға ышаныуы ла ҡыйын. Нимәһенә ышаныуы ҡыйын? Һеҙҙең медицина өлкәһендә белемегеҙ бармы һуң? Әлбиттә. Мин Доктор Хаустың 7 серияһын, Интерны дауамлы фильмының барлыҡ серияларын да тиерлек ҡарап сыҡтым. Ҡайһы берәүҙәрен хатта 3 тапҡыр ҡараным. Вәт. Ярай. Мин китәйем инде. Нимә йөрөйҙәрҙер? Нишләптер бесәйем алдында уңайһыҙ әле миңә. Ғәфү итенеп тә булмай. Барыбер аңламаясаҡ. Нимә эшләнең һин уға? Бәҙрәфтә күләүектәр ҡалдырған өсөн бер ай буйына кәрәген биргәйнем. Баҡһаң, унитазның һауытынан һыу аҡҡан икән. Борсолма. Барыһын да дөрөҫ эшләгәнһең. Нығыраҡ итеп кәрәген бирергә кәрәк булған. Ниңә? Ниңә тип ни? Ай буйы шул бер унитазның һауытын йүнәтеп ҡуя алмаған өсөн инде. Мыҫҡыл итмә. Ҡара әле, ирем миңә нимә бүләк итте яңы йылға. Ух ты! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Һинең ирең молодец. Минеке түгел инде. Ысын алтын балдаҡмы? Эйе. Уңынан хаҡын күреп ҡалдым. 5600 һум тора. Ирҙән уңдың инде һин, әхирәт, уңдың. Ә минеке яңы йыл алдынан. Һөйөклө, һиңә нимә бүләк итәйем? Ти. Мин әйтәм, яңы йылға мин тун теләйем, тинем. Шуба. Ә ул нимә? Нимә, нимә? Ә ул кибеткә барып, сөгөлдөр, тоҙло балыҡ, майонез һатып алып, салат эшләгән под шубой. Шамил? Нимә? Һин нәмә менән шөғөлләнәһең унда? Диванда ятам. Әйҙә йөрөп киләйек, ә? Әйттем бит, эшем бар. Эшем бар. Үтегеҙ. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Һеҙ үткән аҙнала миндә булдығыҙ шикелле. Эйе, булдым шул. Фамилияғыҙҙы иҫкә төшөрөгөҙ әле, зинһар. Шарипов. Так, тимәк, Шарипов. Бронхит шикелле, минеңсә. Юҡсы, Алмаз Шарипов. Алмаз. Шамил. Нимә? Мин һине яратам. Мин дә үҙемде яратам. Ахмаҡ. Һин ниңә бөгөн, Зөһрә, шул тиклем тынғыһыҙһың ул? Һәр бер ҡыштырлағанға тертләйһең. Берәй нәмә булдымы әллә? Ирем бына эштән ҡайтырға тейеш. Кисә ныҡ ҡына талашҡайныҡ. Бына көтәм. Ай, ни талашҡанығыҙ ҙа бөткән. Кем менән булмаҫҡа мөмкин? Эх, Әлфиә, мин бик ҙур хата ебәрҙем шикелле. Кисә талашҡандан һуң оҙаҡ ҡына йоҡлай алмай яттым. Асыуымдан. Һуңынан таңғы 4-тәрҙә балконға сыҡтым да, ҡармаҡтарын һындырып ташланым, селәүсендәрен түктем һәм кәмәһен киҫкеләп ташланым. Шунан һыйынып ҡына тегенең эргәһенә менеп яттым да, үҙем ятам, үҙем уйлайым. 3-4 сәғәт йәшәргә ҡалды тип. Ҡәҙерлем. Нимә тағы? Әйҙә беҙ һинең менән ролдәр уйнап алайыҡ. Ниндәй ролдәр тағы? Һин ҡыҙыл ҡалпаҡ, ә мин уҫал бүре. Ам! А? Ә нимә? Мин риза. Улай булғас, йүгер кухняға, пирожки бешерә башла. Ахмаҡ. Һин нимә шундай бәхетле? Сәлимә, мин ғашиҡ булдым шикелле. Ҡотлайым. Ә исеме нисек? Исеме Римма. Матур исем. Ә төҫкә башҡа нисек? Ул оҙон буйлы, шоморт сәсле һылыу. Ә иң мөһиме, уның бына күҙҙәрендә нимәлер бар. Күҙ алмаларымы? Күҙ алмалары? Юҡ. Аңлайһыңмы? Ниндәйҙер серлелек бар. Бына диңгеҙ тәрәнлеге тип әйтәйемме? Бына һиңәме? Бөтәһендә лә күҙ алмалары, ә унда серлелек. Ай, әттәгенәһе лә. Ҡәбәхәт. Әшәке. Юҡ, шундай кеше нисек ер күтәрә икән, ә? Әлфиә, нимә һуҡранаһың ул бөгөн? Әйҙә. Күҙ алдыңа килтерәһеңме? Кисә иремде шаяртырға булдым. Уның пинжәк кеҫәһенә үҙемдең бюстгальтерҙы тығып ҡуйҙым. Һуңынан шаярып ҡына көнләшкән булып ҡыланам. Был ни эшләр икән тип. Шунан ул нимә эшләгән булды инде? Шаярыуың килеп сыҡтымы һуң? Әйттең тағы. Тотто ла барыһын да һөйләне лә бирҙе. Шайтан алғыры. Нимә булды, Рәмил Рауфович? Юҡ, башҡа һыймаҫлыҡ эш. Нимә булды һуң? Мин бер ауырыуға йылы кейенеп йөрөргә ҡушҡайным. Шунан? Ә ул минең ҡышҡы пальтомды кейеп ҡайтып киткән. Кем унда? Был мин, Шамил. Нисек аңларға инде быны? Тик ҡысҡырма. Былай ҙа баш сатлап ауырта. Хәҙер барыһын да үҙем аңлатып бирәм. Быны нисек аңларға тип һорайым мин һинән? Ҡәҙерлем, беҙ ҡунаҡта бары тик ирҙәр генә булдыҡ. Ҡатын-ҡыҙҙар бөтөнләй булманы. Беҙ ирҙәр ашаныҡ, эстек, бейенек, йырланыҡ. Ант итеп әйтәм. Тағы һорауҙар бармы? Салбарың ҡайҙа? Салбарың ҡайҙа?